Ni sa bula vinaka na turaga kei na marama. Eda sa veikidavaki tale tiko ena vula o June 2025. Ka levu na vakavinavinaka, ka levu na doka na nomuni dau vakaio ena gauna sa da dau veiloku tiko kina meda dau mai sota ka veitalanoa ena rarama kei na dina ni vosa ni Kalou. Ni bula vinaka na veitikotiko vakaturaga ena yasana e 14. Vinaka saka vakalevu na dau veisemati tiko mai. Kemuni na ivakalesilesi vakalotu ena taba ni vakabauta, vavakoso lotu cava ga eda dui lewena. Ni dau sema tiko mai, ni sa dau tukutuku tiko mai, so eda sota na tolo ni gaunisala, ka levu na vakavinavinaka ena noda dau mai sota. Reverend Ilaitia Matalomani mai Lekutu mai Bua. Ni sa bula vinaka. Bula vinaka my brother. Vakanuinui vinaka tiko yani ena qaravi tavi e vakayacori tiko mai Lekutu. Vei kemuni na noda ni sa tiko na taudaku kei Viti, ni sa bula vinaka. Vinaka vakalevu sara na dau veisemati tiko mai. Kevaka e tiko tale ga eso era bikai tiko na ivau ni tauvimate, era davo voli ga mai vale, se o ni sema tiko mai na veivale ni veivakabulai, keitou kaya ke ni sa bula vinaka, neitou masu me nomuni na vakacegu ni noda Kalou. Ni sa bula vinaka tale ga ragone, o ni dau sema tiko mai. So na gone eda dau lako yani so na vanua sa ra dau dusidusi toka ga mai se tauni. Sa dau vakila ni ra sema tiko mai. Vinaka vakalevu ragone, vinaka vakalevu. Sa vakacagau tiko na noda iwasewase ni vuli. Yalo vinaka, vakaukauwa na vuli lesoni, vuli lesoni ena yalodina. Wale sara tiko ga qo, kila sa da via volekata tiko ena noda gauna ni media. Ragone, na vu ni qaqa, na vuli vinaka. Dou bula vinaka tale ga na vakavakarau tiko ena dua na keba na vakayacori tiko mai Vuisiga, mai Naitasiri. Adventist Men ni tabacakacaka ko Naitasiri, na keba tiko mai Vuisiga ena macawa oqo. Dou sa bula vinaka. Drau bula vinaka na turaga. Bula vinaka. Na vakalevu sara na kena vakaiotaki tiko meda mai sota ka tomani na noda veitalanoa. Sa kerekere me sa dua noda masu, talatala Epani, kerekere. Dolava mada na soqoni e dua na masu. Turaga, keimami sa lako tale mai ena nomuni lesi e rawa ena vakavinavinaka. Na vakalevu nomuni vakatara na lesoni me keimami lako curuma ena macawa oqo. Na vakalevu Turaga na dina, na bula kei na mana ni nomuni vosa. Sega ni se lailai se veisau na kena kaukauwa. Sa masu na Kalou ni veiceguvi ena veivuvale, na veibula vakayadua. Era vinakata tu mera kania ka gunuva na ivalavala dodonu o ira oqo Turaga, mera sotavi ka me bulibuli ka vou na nomuni vosa ki na dui lomadra. Na vakalevu na veivakacegui, na vakalevu na veivakatavulici, na vakalevu na veituberi ni Yalomuni, na Yalo Tabu, na vu ni ka dina. Keitou sa laiva Turaga na gauna vinaka oqo me na laurai cake ga Turaga na nomuni dodonu, na nomuni lewa e tiko ena nomuni vosa na Kalou. A cabo tiko na masu ena vakavinavinaka na vakamuduo vei kemuni Jisu na neitou iVakabula. Emeni, emeni. Drau dui teitei na turaga? Valailai. Valailai. O talatala Epani gauna ya, e? O kila dau vakasakita tiko o koya dua na veidalo, veitavioka. Dau tiko na daku ni vale mai Nakasi, e? O qai tara ni koya tiko na siga ya. Toro kaya sa sega, a sega ni rau beka ni siro sobu i baba. Tavioka dau tei na gauna ya, toro kaya kedra kece ga na cava. Tamata. Era tiko a vuki vaqo na nodra tikotiko. Okay. Talatala. Sa macala tiko ni na tei na tavioka, dua na gauna me na cava? Tamusuki. Se o dau biuta tu ga vakadua me senikau. Okay. Talatala Tomasi. Dau tei, dau, cava yacana mai Wainibuka, na qau? Ia. Qau, boka vei keitou qau. O dau tei qau? Valailai. Valailai. Okay. Na gauna cava ko sa kila kina ni sa dau via matua mai na qau? Sa tekivu me sa malai mai na drau na. O, sa via dromo, e? Via dromo toka. Sa tukuna yani sa voleka sara tu ga na gauna ni cava? A voleka sara tu ga na gauna ni tatamusuki. A voleka sara tatamusuki. O, talatala, vakasama tiko ga ni teitei ya. Kevaka tu vakatautauvata na vuravura oqo kei na teitei, koya na veidalo, sa vare toka sa vaka e dromo. Cava drau tukuna na yaloyalo ni vuravura? Tou sa bula tiko. Ia sa via dromo tale tu ga vuravura na gauna koya. Vakavinavinaka vei kemuni na veiwekani, vakatara na Kalou meu a sarasara yavu kei na 10 na matanitu ena Tiseba, me yaco mai na vula o Maji, keitou qai lesu mai. Na vuravura tu qo, me vaka e kaya tiko na iVola Tabu, sa vakarusa tu ga me rusa. Au mada ga au na vinakata meu vakaraitaka, au kidua mada kina vakaraitaka, au kele yani Ijipita, au kele i Dubai. Na airport, e yasana ga ni airport sa dravuisiga sara yani. Oi. Io, e sa vakaraitaka ga vei keda, keda sa qai lako beka vakadua na vanua ya. Eda kurabuitaka ni sa desert sara ga, se airport ga vaka sa desert. Nuku. Nuku. Sa dina. Kila sa, baleta na vuravura qo sa sega ni qai vinaka cake, sa na dokoulu sobu tiko ga. Dua na vanua na sega ni lamata rawa tale mai kina. Sa vuravura qo sa vakatau tiko ga ni sa na vakarusai vei kemuni na veiwekani. O Lade vakalailai, o a na ka ni me vaka na ka vakailavo, era sa kana na, o ira dau kikili ena vuku ni waiwai. Sa vo beka ga e dua na wase lailai ni waiwai ena vuravura qo. Oi. Koya au sa raica kina ni sa levu mai na motoka me livaliva, e? Livaliva, e? Gas. Baleta era sa ririkotaka tiko na waiwai, sa voleka tiko ni oti mai na boto ni vuravura kece tiko. Vuravura qo sa siro sobu tiko ga. Da qai raica na vakarau ni bula. Keitou a kele tu mai Roma, turaga kei na marama, basu neitou basi. Voleka ni 40 na basi kele tu i ke. Basu ga neitou basi. Era qai kaya tale na ovisa. Qo na vanua e organize kina na crime i Roma. Ia ni da na raica na vakadidike, na vanua e levu taudua kina na lotu vaKarisito o Roma. Almost 100% it's they are Christian in Rome. Ia ya na vanua e na organized crime levu taudua i vuravura. Ia na ka ga via kaya tiko, me vaka ga na dalo ni sa laurai ga me ni sa matua, na vuravura tale qo sa vakaraitaka mai ni vakatakilakila. Tatamusuki. Ni sa na vakarusai tale ga. Ra veiwekani, vinaka na italo noda vakarogoca tiko ya, e? Sega ni veivakarerei. E rawa ni veivakayadrati. Se ra dau kaya eso, kida tiko, e? Kida tiko. Talatala, dou tiki ni Vola Tabu e yavutaki tiko kina na noda veitalanoa. Vei kemuni na sema tiko mai vale, lori vakaitaukei, ke sega nomuni Vola Tabu, eda na veitalanoa tiko ena Vakatakila wase 6, ena tikina 12 kei na 17. Maciu 24:36 kei na 44. Vakatekivu ena kena wase 6, tikina e 1 ki na 8. Karua ni Pita wase 2, tikina 4 ki na 11. Vakatekivu 18, tikina 17 ki na 32. Kei na Taniela wase 7, tikina e 9 kei na 10. Ena vuku ni vakasama oya, vei kemuni na vodo tale tiko ga na lori vakaitaukei se sarasara tiko ga na nomuni talevoni, ni sa bula vinaka. Tiki ni Vola Tabu ena dola tiko kina noda veitalanoa. Talatala? Ia na ka kece ga oqo sa yaco me ivakatakarakara, a ra sa volai meda vakatavulici kina, o i keda sa yacovi keda na ivakataotioti ni veigauna. O koya meda qai vakaraici koya, ko koya sa nanuma de tudei, de bale ga mai. E, sa dina, sa dina. Okay, na veitalanoa tou raica toka qo, ra veiwekani, ena ulutaga. O koya sa yacovi kina na ivakataotioti ni veika kece. Ena yacovi na ivakataotioti ni veika kece. Ni sa tei na tavioka, tavioka e namaki me na tamusuki. Tei na dalo, ena matua na dalo. Sa lai tei mada ga e dua na kauvuata, ena vua na kauvuata, ena namaki tale ga me lai matua, me lai dreu, ka na sega ni bula tawamudu na vunikau qori, e? E dina. Okay, na vakasama tou raica toka qo, sa volai na veika kece ga, yaco na veika kece ga oqo me ivakatakarakara. Na cava ko ra talanoataki tiko qo, o ira na veika oqo ko ra yaco, keitou via kila na veika oqo ko a yaco, e tukuni ni cava? E volai tiko. Era volai, era volai vei qo? Ena iVola. Era volai tiko ena iVola, ena veitalanoa nikua, na iVola Tabu. Ena nodatou veitalanoa, na nodatou iVola Tabu ko ratou vakayagataka, ko yavutaki tiko kina na vosa Vola Tabu, na vosa na Hebrew Bible, ko yacana tiko vei ira na Tanakh. Tanakh, T, Torah, N, Nevi'im, K, Ketuvim. Torah na lima na ivola i Mosese, na Nevi'im, lako mai kina Josua, Samuela, kedra ivola na tui kei na dauveilewai. Ni lako mai na karua ni wasewase ni parofita, ratou na parofita ratou muri mai, lako tiko mai kina Aisea, Jeremaia vata kei na Isikeli. O ratou na ka lalai, ratou sema na iotioti ni na katolu ni wasewase. Ko dou vakatoka ratou na parofita lalai le 12. Vei iratou e dua ga na ivola ya. Sa qai lako mai na wasewase na Ketuvim, liutaki iratou tiko mai na Same. Na Same se na writings ko lako mai kina, na Ketuvim, o Same, na Lele, na vola i Jope, o Esiteri, o ira era curu tiko mai na matai ni wasewase. Sa qai lako mai o ratou na Megilloth, karua ni wasewase, na historical accounts ko e lako curu tiko mai kina na veigauna, Nemaia vata kei Taniela, ko ratou lako tiko mai kina tale mai. Ia ke e tukuni ni volai tiko ena ivola ya, meda vakananumi kina o keda sa yacovi keda na ivakataotioti ni cava? Ni gauna. Na cava na ibalebale vakananumi keda? E dua na ka era cakava na Isireli. Eda sa mai vakananumi kina o keda, keda sa bula ena ivakataotioti ni gauna, meda kakua ni vakadadamuria na ka era yavalata. Na ka era cakava. Era na tikina e 11, au wilika mada ga e dua na ka era cakava na Isireli. Ena imatai ni Korinica tiko oqo na wase e 10, ka ni Volatabu. Ia na veika oqo sa ivakatakarakara vei keda, meda kakua kina ni dau gadreva na veika ca me vaka na nodra dau gadreva. Dou kakua ni gadreva, dou kakua tale ga ni qarava na matakau me vakataki ira eso, me vaka sa volai, era sa tiko sobu na tamata era kana ka gunu, ka ra qai tucake tale me ra qito. Raica na vosa na qito, e sega ni me qito rakapi se qito cava. Era qaravi matakau, era tucake me ra qito, era veilasamaki, era veimoceri. E? Ia na ivalavala ca, e sa qai kaya tiko na neitou stoni, neitou tikina na vakanananu. Na ka oqo sa volai, na veika oqo sa volai, me ivakatakarakara, meda vakavulici kina o keda sa bula ena iotioti ni gauna. E dua na leqa levu ena loma ni lotu vaKarisito nikua na wele kei na moce. Na tiko vinaka, na tiko vakacegu, e kauta mai na wele kei na moce, kemuni na veiwekani. Au sa kaya oti, au lako mai na vuravura ya, na Eastern world, au lako mai Australia kei New Zealand, o keda vaka meda tiko vinaka, da tiko tau, sa kauta mai vei keda na wele, vavaku, ko oqo me sa kaya tiko, na ka oqo meda vakayadrati kina. Baleta na roka ni bula vata ga era rokataka na Isireli, keda sa rokataka tiko nikua. Ni tau na lewa, sega ni tau ga vei iratou Australia vata kei iratou mai Amerika. Io. Ni tau i vuravura. Tau i vuravura. O ira ga ko ra tiko i vuravura, ke o kila ni o tiko i vuravura, mo yadra tiko, baleta dua na ka vakadodonu tiko mai qo. Na ka beka da veitalanoataka, ko na veivakananumi. Na kaya vei ira na gonevuli, na tamata vuku, ko e vuli mai na nodra malumalumu e so tale na tamata, me kakua ni cakava. Na tamata lialia, ni vosota na vosa ya. Waraka sara ga koya me sa yacovi koya, qai tukuna koya, oi so. Vaka ga qo na gone. Na gone ke sa raica ni dua sa lai tara dua na kuro ni ti, e kama. O ira kece na muri mai dodonu me ra kila, ia na gone sega. Se baci lai cava? Me lai tara. Na leqa vata ga leqa kina koya leqa e liu, qai lai cakava o koya. E dua e yadra tiko na nona vakasama, ena vulica o koya me vuli mai na malumalumu era vakayacora o ira e liu, me kakua ni cakava o koya na leqa vata ya. Kemudrau na turaga, ia ni na cava na ilakolako, e? Io, na Kalou dau loloma. Na iyaloyalo ni Lami, koya mai mate ena vuku ni noda ivalavala ca. Ena cava tiko o koya? Na nona loloma na Lami, ena dua na gauna sa na vuki na nona loloma me na cudru, me na rarawataki ni keda. Baleta na cava? Ena Maciu na wase, sa na raica kina na nona cudru na Lami. E talei na vakanananu qo, kemuni na veiwekani, meda raica na yasana ruarua, e? Na nona loloma kei na nona lewa dodonu. He is a righteous God and he is a gracious God. Kalou yalovinaka, yalololoma, ka Kalou lewa dodonu tale ga. Eda na raica ke, kemuni na veiwekani, levu na gauna keda dau kaya tiko, na Kalou qo sa dau loloma, keda sa cakava ga na ka eda veivinakata. Ni Kalou dau loloma. Ni Kalou dau loloma. Ia meda kila, ni da sa vakabulai, ni da sa lomani, eda sega tiko ga ni da na qai tomana tiko na ivalavala ni bula makawa eda vakayacora, e? Ena wilika mada ga oqo, ena Maciu 24, ka ni Vola Tabu. Ena tiki ni siga koya, ke e sega ni dua e kila, ko ira na agilosi mai lomalagi era sega ni kila. Ko koya na Luvena, ko koya na Luvena ena sega ni kila. Ko koya taudua ga na Tamaqu. Ia me vaka na siga i Noa, ena vaka kina na siga ni nona lako mai na Luve ni tamata. Sa qai kaya ni Vola Tabu oqo, e dua na veiwekani. Dua na ka, na gauna ena lesu mai kina o Jisu Karisito, ena wase rua tiko ga na ikumukumu. E qai kaya na tikina 40. Ena qai le rua na tagane, e rau tiko ena were. Ena kau tani e dua ka na biu e dua. E le rua na yalewa e rau na qaqi sila, ena kau tani e dua ka na biu e dua. Da na raica, oqo e dua na tiki ni Vola Tabu dau vakayagataka vakalevu o ira na dau wasea tiko na kau vakavuni ni soqosoqo lotu. E kau koya e bula me kau vakavunitaki lomalagi, qai tiko mai o koya e vakarusai. Iko na raica ya sega ni me vakasama dina ya yaco na siga i Noa. Ena gauna i Noa, o cei a kau? Era kau tani ko ira vakarusai ena walu. Koya ga era qai vo tiko mai ko ratou na lewe walu ko ratou bula ena loma ni waqa. Iko na raica ya na iyaloyalo dina keitou raica tiko. Qai kaya tiko na tikina oqo, e rua na vosa vakaviti au vinakata meu kaya ena yakavi ni siga nikua, meda rawa ni, meda waraka, namaka na, me kakua ni sotavi keda na nona cudru na Lami. E rua na vosa vakaviti vakayagataki, tikina e 42 ena Maciu 24, 42, ia. O koya mo dou qai vakatawa, ni dou sa sega ni kila na tiki ni siga sa lako mai kina na nomudou Turaga. Vakatawa. Tikina e 45. Ia, tikina e 44. O koya mo dou qai vakarau, Kei kemudou tale ga, ni sa lako mai na Luve ni tamata ena tiki ni siga dou sa sega ni kila. Na noda icavacava vinaka, na noda inuinui na lesu vakarua mai nei Jisu, koya kaya tiko i ke, dou vakatawa, dou vakarau. Iko na raica na Maciu 24 oqo, tiko kece kina na veika kece lelevu ena lako curumi vuravura nikua, na veibolebolei, na veivaluvaluti, na tavuki ni vanua, na uneune, na veimate ca, pestilence, e vakaraitaki tiko i ke, na veimate ca ena tarai vuravura mai qo. Kei na kea na ivakatekitekivu ga ni veika dredre eda na lako curuma. Ia, ni na qai yaco mai na ka dredre, e kaya tiko na tikina oqo, dou vakatawa, dou vakarau. Yalovinaka, au sa via vakamamasu vei keda na veiwekani, au sa kaya oti ena lesoni ni macawa sa oti, na gaunisala meda vakaiyaragitaki keda kina na tamata lotu vaKarisito ena iotioti qo. Rua na vosa vakaviti e vakayagataki ke, vakatawa, vakarau. Ni ko sega ni kila na tiki ni siga. E tiko na iwalewale ni noda vakatawa. E tiko na iwalewale ni noda vakarau. E tiko na, a se vasagavulu, na iwalewale ni noda waraki Jiova. E tiko tale ga na iwalewale ni noda vakararavi. Ko sa vakararavi vua na Kalou, era vaka na ulunivanua o Saioni, era sega. Na vakararavi, kena ibalebale turaga kei na marama, na vakatawa, na vakarau ko kaya tiko i ke, o iko vakatara me ko vakaliuca na Kalou ena nomu bula, baleta o koya sa mai turaga tiko ni nomu bula. Ya na ibalebale ni vosa oqo. Dua tale ga na tiki ni Vola Tabu ka rogo mai na lesoni ena Same 46 na yabaki sa, na macawa sa oti. Mo dou be still and know. Mo dou tiko lo, mo dou kila ni sa o yau na Kalou. Be still. Na gauna e yaco kina na ka dredre, vakatawa, vakarau, wawa, vakararavi, tu mada vakadua, tiko lo. E? Qo na veivakaroti e kaya tiko mai na tikina sega qo. Baleta na Lami oqo ni da sa sega ni da via vakatawa me da vakarau, e dua na ka na yaco. Au na wilika vei keda turaga kei na marama na Vakatakila na wase 6. Na Jisu eda dau tagica, masuta, da vakavinavinaka, da sokalou vua. Ni sa na lesu mai o koya, o koya ena lesu mai vaka na Lami. Ia sa sega ni Lami me lako mai me noda isoro. Koya sa na lako mai me noda i, me, oqo na ka e kaya na iVola Tabu ena Vakatakila na wase 6. Kaya na iVola Tabu. A sa lako tani yani na lomalagi me vaka ni vola vivigi sa vata, sa kau tani mai na nodra itutu ni veivanua kece ga kei na yanuyanu. Sa qai kaya na tikina e 13. A sa, tikina e 15. Ia ko ira na tui kei vuravura kei na tamata kei na kena turaga kei na tamata vutuniyau kei na vunivalu kei ira tamata qaqa kei ira na ka kece e bula kei ira ka kece ga na itaukei, era sa vunitaki ira na veiqara ulunivatu ena veiulunivanua. A ra sa kaya kina veiulunivanua kei na veiuluvatu, lutuki keimami ka vunitaki keimami mai na mata i koya sa tiko na itikotiko vakaturaga, mai na nona cudru tale ga na Lami. E, kemuni na veiwekani, na Lami ena sega ni loloma tiko ga, ena cudru. E salavata tiko mai na nona cudru qo, keitou na qai tara yani vakalailai na neitou veiwasei nikua. Ni Lami qo, na nona qai lako mai qo, koya sa turaga ni lewa, koya sa tui mai ni tui, turaga mai ni turaga. Ena lako mai ke, kainaki, na Lami oqo, na nona cudru, eda na vakasaqaqara kina ena veiqara vatu me lutuki keda mai na veiuluvatu, me da vunitaki keda ga mai na Lami oqo, sa sega ni Lami rawarawa. Sa na Lami rerevaki ena nona lesu vakarua mai qo. Qo na nona cudru na Lami, turaga kei na marama. Sa kaya tiko kina na noda wiligusu ena mataka ni siga nikua, na veika oqo sa volai me da vakananumi kina o keda sa bula ena iotioti ni gauna. Me da kakua ni wele ena gunu, ena marau vakalialia ni bula oqo me vaka era cakava ena gauna nei Noa. Sa rui ka bibi kina, turaga kei na marama, me da vakatawa, da vakarau, me da rawa ni kidava tiko kina na gauna eda tiko kina. E levu vei keda eda sa rauta me kaya o Paula vei ira mai Cesalonaika, Navi. Era nanuma sara ga ni ra tiko vinaka, era tiko vakacegu. Qai yaco vakidacala mai vei ira na veivakarusai me vaka na yalewa sa bukete, sa taratara me vakaso. Era na sega ni na dro tani rawa. Eda na kaya tiko, da tiko vinaka, da tiko vakacegu. I Viti nikua sa yacova tu e dua na vakatagedegede. Au na vinakata meu kaya, yabaki sa oti mada ga au lako mai na 12 na matanitu i vuravura. Na ka ga au via kaya oqo, Viti sa yacova tu oqo dua na vakatagedegede ni bula. We are living in a comfort country. Na vuravura, na i Viti nikua. Keda sa bau lagolago vinaka, da sa vuli, da sa rawa ka, eda tiko vinaka, eda tiko vakacegu. E sega ni levu na kere kakana me vaka e lako tale tu mai so na matanitu lelevu i vuravura. E? So na vanua mai Aferika na kere kakana vakaloloma. Era mate na viakana kei na viagunu. Keda i Viti nikua. Ke ko tiko mada ga na vale lini tu, keda kana e vo, e levu tu na wai vinaka na noda vuravura. Levu ra mate tu na viakana kei na viagunu nikua. Ia o Viti, we have abundant. Ya na vuna kaya kina o Paula vei Timoci, sa iyau levu na lotu kei na loma vinaka. Meda loma vinaka na ka sa tiko vei keda. Ia nikua da sa kana tiko, da tiko, eda qai sega ni loma vinaka rawa tiko. We are not content. Sa rui tale ya, ia vei keda na veiwekani, meda nanuma tiko. Dua na gauna sa voleka. Ni da sega ni qarauna na noda ivalavala ni bula nikua, na Lami oqo sa na lako mai me turaga ni lewa. Na nona cudru, eda na saga meda vunitaki keda kina mai na mata ni Lami oqo. Na wale, ra veiwekani, kila na vakasama vosa tiko na talatala, vakasama e tawa tu na loma ni Vola Tabu, e? Na loloma ni Kalou. Ni o sa sega ga ni o digitaka na loloma ni Kalou, e tiko sara qo na kena veibasai. E sega ni rawa ni o sa sega ni o digitaka mo ologi ena loloma ni Kalou, o qai nanuma, vosota na vosa oqo, me daru tu vakaveitalia. Sa sega ga i ke, ni sa na dua. Raica oqo, oqo na ka ko yaco vei ira me ivakatakarakara, meda vakananumi kina o keda, o kena ivakaraitaki oqo. Oqo na Lako Yani wase 12. Nodra tiko voli mai Ijipita. E boro tiko na duru ni soqo kei na ulu katuba ena bogi, ena lako yani kina na veivakarusai oqo, mera vakamatei na ulumatua. Sa qai tukuna o koya, ia na dra ena kemudou ivakatakilakila i vei? Ena veivale dou sa tiko kina. Kevaka e boro tiko na nomu mata ni katuba, o lai gade tiko dua na ruku ni vunikau, dou lai boseboso vata kei iratou na veitavaleni. E sega, eratou maroroi ga na tiko i vei? A raica, na veimaroroi ya, eratou maroroi ga kina o ratou, ratou ubi. Eratou ubi tiko ena dra. Ena vanua e caka tiko kina na veiubi qo. O ratou, o koya via toso tani, o na leqa. Kena ibalebale, na digidigi e noda, e? Ko na veitalanoa oqo, okay. Na ulumatua ko ra maroroi, mera maroroi ena vanua ko e boro tiko kina na cava? Dra. Na dra. Kei Isireli ga, o lai tu vakavereverea, vosota vosa vakavereverea. O lai tu vakaveitalia ena dua na vanua, ena lomamu, vosota sara, e sega ni yaga vei kedaru na dra ko e boro toka ya. Au na wilika qo, qo na Vakarua wase 30, e, me rawa ni vukei keda ena vakasama vosa tiko ni talatala. 30 na tikina 19, au sa cavuti lomalagi kei vuravura edaidai me kila, niu sa tauca e matamuni na bula kei na mate, na veivakalougatataki kei na veicudruvi, mo ni digitaka mada na bula mo ni bula kina ko i kemuni kei na nomuni cava? Kawa. Sa biu na bula kei na veivakalougatataki. E? Ke o sa sega ni digitaka ga ya, e sega ni tukuna vaqo, au besetaka na bula kei na veivakalougatataki, meu tu ga, sega. Na gauna ga au sa sega ni digitaka kina na bula kei na veivakalougatataki, i vei? A mate sara ga vata kei na veicudruvi. Keitou nanuma ni vakasama vou tiko ya. Raica kena vakamuri na ivola. Qo mai vakayagataka tale o Josua ena wase e 8. Nodra sa mai tu ena buca mera sa qara tu vaqo ena vanua yalataki o Kenani. Keda, noda Kenani na lomalagi vou. Sa qai tukuni vaqo na vakasama, duri na kato i loma, era qai yadua na yasa ni kato. Yasana mawi, yasana matau. Sa qai tau kina na vosa oqo. Tikina 33, tukuni vaqo, ia, ko ira na Isireli, kei ira na nodra qase, kei na turaga lalai, kei na nodra mataveilewai, na vulagi kei na itaukei tale ga, era na tu mai na yasa ruarua ni kato. E matadra na bete na Livai, era na colata na kato ni veiyalayalati. E dua na iwase e donuya na ulunivanua ko Kirisimi, dua na kedra iwase e donuya na ulunivanua ko Ipali. Me ra vosa vakalougatataki ira mada na Isireli. Me vaka ka vakarota e liu ko Mosese na italatala, tou sa wilika oti mai ya. Tikina 34. Sa oti, sa qai wilika ko koya oqo na vosa kece ni vunau, na vosa ni veivakalougatataki kei na vosa ni veivakarusai. Sa sega ni o digitaka ya. Ia sa tou kila na vanua tou dabe tiko kina. Vakasama vata ya, baleta na cudru ni Lami. Na Lami o cei? Jisu. A Jisu, raica ka sa mai lako sara Maciu 25. Ko na nodrau wase na sipi kei na cava? Me. Kei na me. Dua biu na yasana e matau, ko na sipi, mawi o cei? Me. O me. Tikina 34, Maciu 25, ena qai kana tu i vei ira na ligana i matau, ni lako mai ko i kemuni sa vakalougatataki vei Tamaqu. Mo ni rawata na matanitu sa vakarautaki me nomuni. Mani vakatekivu kei vuravura. Kei vuravura. Vakacava o iratou na dua ni lawalawa tale ya, tikina 41. Ena qai vosa tale ga ko koya vei ira na ligana e mawi, eratou na me. Ni lako tani vei au ko i kemuni sa cudruvi. Na tautaura? Okay. Ko na digidigi na loloma ni Kalou da sega ni rawa ni biliga. E cata na nomu cata, e biliga na nomu bili yani, e vakasega na nomu vakasega, e kure ni o kure, e butu tale ga ni o butu. Sega ni rawa ni o tarovi koya na Kalou me kua ni lomani iko. Rawa ga ni o tarovi koya na Kalou me kua ni lomani iko. Na loloma ya ke o butu kina, o na ologi ka maroroi. Ni o cata na loloma ya, drau na sota kei na yasana kauta sa na dua. Na culu. Na culu. Kemudrau turaga, kemudrau via sipi se drau via me. Okei, toso da veitalanoa. Tou sa butuka yani na cava? Dua na dauvunau rogo levu ena gauna ya. Dua na veivakalotutaki talatala. Dua na ka e vakaciriloloma ena vunau oqo ni 100 na yabaki na nona vunau. Tamani vunau rau? Tamani vunau. Ia, qai kai mosimosi ni sega ni dua e veivutuni. Vei ira na vakarorogo. Ke o keda tu ya, i cava i mai? Keda na raici Noa is a failure. Dua na dauveivakalotutaki sega ni rawata dua yalo. E 120 yabaki. 120 yabaki. Tamani vunau rau. Kena ibalebale sa bau dua na wele levu e yaco tu vei ira na tamata ena gauna ya. Era vakamaumautaka na nona kawe na Kalou me vakabulai ira. Era sega ni lomana, era sega ni kauwaitaka na kawe ni Kalou ya. Sa ia o Noa e vakaio tu ga me vakayagataki koya na Kalou, me kacivaka tu ga na kena itukutuku. Ia, vei kemuni na veiwekani, e kaya tiko na Maciu wase 24, me vaka na siga i Noa, ena vaka kina na siga ni nona lesu mai na Kalou. E dua na veivakatauvatani tiko i ka, na veika e yaco na gauna, na cava mada e yaco na gauna i Noa. Koya ena vaka tale ga kina na gauna lesu mai kina o Jisu. Ka ra lelevu era rusa na gauna i Noa. Ia, au na wilika mada ga na Vakatekivu na wase 6, e kaya na iVolatabu. A sa raica ko Jiova na, wase 6 na tikina e 5. A sa raica ko Jiova ni sa ka levu na ivalavala ca ni tamata e vuravura, ia sa ca wale ga ena veisiga kece ga na inaki kece ga kei na nanuma ni lomana. A lomana ga i ka. E dua na leqa levu kina sa na ivalavala ca sa yaco vei lomalagi. Sa nakinaki sara ga kina na Kalou me vakarusai ira na tamata ka bulia ka me luvuci vuravura. Na nona cudru na Kalou baleta ni sa ivalavala ca ga na tamata. Sa dina. E? Nodra vakanananu mada ga sa ca. Io. Vei kemuni na veiwekani na lotu vaKarisito, au vinakata meu kaya, eda rawa ni vakote vinaka tu, da vaneketai, da vakaitutu na lotu. Vakacava tiko na yaloda, na yaloda tiko i cake qo, na noda vakanananu. Keda na lotu vaka, na yaloda ni kai vaqo, na yaloda e tiko na noda vakasama. Na cava eda vakatawana tiko kina na veisiga? Ya na vuna kaya kina o Solomoni, dou vakatawana vinaka sara na yalomudou sa taka mai kina na ivurevure ni bula. Na vosa ni Kalou me tu ga ni cake qo. Nikua, e Viti nikua, dua na lotu vou sa yaco mai Viti nikua, lailai kece na, lailai na lotu vaKarisito, lailai na lotu Hindu, na Muslim. Lailai na lotu vaKarisito, dua na matalotu sa yaco mai nikua i Viti, sa bau ka levu sara. Sa milioni tale mai qo na lewena. Kedatou se bera mada na yacova tiko na keda iwiliwili i Viti na 1 na milioni. Na, dou kila, na soqosoqo lotu qo sa voleka ni 2 na milioni na kena iwiliwili. Ia, o ira kece era vakatalevoni. E sa laurai qo i Viti ni sa sivita na milioni o ira vakatalevoni i Viti. Ke bala e so e rua tu nodra talevoni, so e tolu. Se bera mada tu yacova so kina tu na 1 na milioni. Io, keda se bera yacova, ke bala e so e rua, e tolu na talevoni. Ia, se qori sega ni wili tiko ni ra gone lalai. Io, sega ni wili tiko na gone lalai. Ra gone lalai sa qai vakatalevoni sara. So ra tu va na koro sega nodra talevoni. E kaya tiko i ke na gauna i Noa, a ca wale ga na vakanananu ni nanuma ni lomana. Dou kila na ka e cakava na talevoni nikua, na social media, na ka sa tu kina. Sa tu ga na ravisi kei na ka kece ga e leqa, na ka e ca ena noda vakasama nikua. Ya na lotu vou, na lotu bulabula, era vakayaua kina o ira na luveda nikua, era sa sega ni taleitaka na lai lotu. Keitou sa via vakamamasu nikua, me vaka na siga i Noa, ena vaka kina na siga lesu mai nei Jisu. Sa ca wale ga na nanuma ni lomadra na veisiga. Baleta sa vakatawana tu ga kina na ka e sega ni dodonu. Ya na vuna sa sega ni wiliki kina iVolatabu, sa sega na masu. Sa tevu leqa tale ga na noda vakanananu, ka sa ivakatakilakila sa voleka dina sara ga ni lesu mai na Gone Turaga o Jisu Karisito. Sa vakalevu da raica tiko na italanoa kei Noa, e? Tukuni o Noa, vodo i waqa o koya na gauna e yabaki 600 kina. Okei, tou veibokoya, tou cakava mada kena fika, ni bula ragone, so sa ni soqoni tiko mai vale. Luvuci na vuravura, na gauna e yabaki 600 kina o Noa. Ena imatai ni vula, veiwekani beka ni siga, e? Okei. Ia, kevaka vodo o koya na ika me luvuci na vuravura ni yabaki 600, ia o koya e vunau vica na yabaki? 120. Ke veibokocitaki rau ya? 500. Io, veibokocitaki rau ya, 480. 80. Okei. 480 sa vo. Ia ni tou raica, o Noa, wase 5 tikina 32, sa yabaki 500 na yabaki i Noa, sa sucu na luvena ko Semi. Kena ibalebale, na imatai ni 20 na yabaki ni vunau nei Noa kei na cakacaka, o cei? O koya taudua tiko. O koya taudua. E laveta toka na drotini ya. E? Sega ni dua, o Jara Toli basika mai na luvena, ra vunau. Ia, Ratou mai cakacaka vata ratou, kila ni so tale ga na vakarorogo tu, e. Ia na tukutuku bibi e rogorogo ca ena noda bula vakaitikotiko. Na dau kaya tiko eso, sa yaco na kaci ni Kalou na siga ya me caka na vodo. Era rogoca na domo ni Kalou o ratou na manumanu. Ia e vosa bibi. O ira ko ra buli me ra veiucui vata kei koya, era sega sara ga ni rogoca na voqa ni domo, e? Baleta ga ni so na ka sa ra logologo vinaka tiko kina. E tukuni vei ira ni na yaco e dua na ka ko se bera vakadua ni yaco. O Noa qai sobu o koya, kemudrau na turaga, sobu o koya ena ika-601 ni nona yabaki, ia sa oti tale yabaki dua. Ena ikarua ni vula, ena ika-27 ni siga qai sobu o koya. Kena ibalebale, o Noa, ke vodo o koya, na imatai ni yabaki, ka-600 ni yabaki, imatai ni vula, ka-10 ni siga. Kena ibalebale o koya vodo tiko o koya i waqa. E dua taucoko na yabaki, dua na vula, vica toka na kena siga. A bau gauna balavu, e? Ia, tou veitalanoa tiko mada na gauna vunau tiko kina o koya. Ke o keda tou ya, talatala. Io, vei kemuni na veiwekani, na gauna i Noa, e dua na ka a cakava na Kalou. Na Kalou a sogota na katuba ni loloma. Sogota ga vakadua na Kalou na katuba. Sega ni sogota o Noa, ke a sogota o Noa, o ira na vugona era na kerekere mai, ei, momo o Noa, tukai Noa, dolava na katuba, o Noa na dolava, baleta ni koya sogota. Ia ka ni rarawa, ka ni Vola Tabu, ni na Kalou a sogota na katuba, sogota e walu i loma, sogota e 1000 i tuba. Ia na Kalou sogota ga vakadua na katuba. Na ilakolako keda sa lako tiko qo, sa solia tiko mai na cina damudamu o vuravura. Sa vakarau soko na katuba ni loloma. Sa vaka na gauna i Noa, na bula kei Viti, na bula i Viti nikua sa dua na ka na kena cawadru na laba, sa kena cawadru na drugs, o Viti sa liu tale tu e vuravura, ena South Pacific qo, ena drugs, ena pornography, ena kavoro ni matavuvale, sa dua na ka sa vakaraitaka tu mai na sikinala damudamu. O keda sa yacova tu ga na gauna i Noa, ena vaka kina. Ia e dua na ka au veivakamasuti kina. E tale, au sa kaya oti na vica ga na vula sa oti au a lako tiko mai Europe. E dua na ka au lai vakadinadinataka mai kina ena vuku ni kena volai na Veiyalayalati Vou. O ira kece na lotu vaKarisito ena gauna ni Veiyalayalati Vou, e yacadra wale ga na iVola Tabu, they were followers of the way. O ira na dau muri Jisu. A sega kina na yaca ni lotu sa tu nikua. Sega ni dua vei keda na yaca ni lotu qo e tu ena Veiyalayalati Vou. E dua ga na ka au marautaka. Ni gauna au lai muri mawe kina na vanua era kaulotu mai kina na apositolo, vakatekivu mai Ijipita, me lako mai Europe. E dua na ka au kurabuitaka. Na Veiyalayalati Vou, era sega ni lotu ena dua na valenilotu, era sega ni lotu ena dua na temple, era sega ni lotu ena dua na synagogue. Na lotu kece a caka ena Veiyalayalati Vou, era lotu ga i vale. Home church. House church. House church. E tale na vakanananu qo, na vuna au via kaya kina na vakanananu qo. E ono na siga eda lotu kina i vale vata kei ira na noda matavuvale. Me vaka na siga i Noa, ena vaka kina siga ni, sa rui ka bibi meda vakavinakataka tale na noda sokalou, noda lotu vakamatavuvale. Ya na ka au via kaya nikua. Kacabote na lotu vaKarisito taumada baleta ni a vakayavutaki na lotu i vale, ena noda matavuvale. E wili kina o na kei ta vata kei iratou na gone. O Josua sa yaco i Kenani, sa dua na ka na nodra vuki tani o ira na Isireli. Sa qai kaya o Josua ena wase 24 tikina e 15 se tikina e 10. Ia, dou lewa, na Kalou dou qarava mai na tanikadua ni Joritani. Koya, nodra kalou na Amoraiti se o yau kei na noqu matavuvale, keitou na qaravi Jiova duadua ga. Emeni. Sa volai tiko na veika oqo, turaga, me ivakatakarakara. A bula ga na matavuvale gauna i Noa. Vakacava na nomu matavuvale, iko e dua na ta, dua na na, ni sema tiko mai nikua, vakacava iratou na nomuni gone? Iko dua na ta, iko vakailesilesi na loma ni lotu, ena sega ni mai tarogi vei iko e vica na vavakoso o qarava tiko. Ni na lesu mai o Jisu vakarua, ena mai taroga, e vei na qele sipi mata vinaka au a solia vei iko? Ke bala, e mai tarogi tiko ga na matavuvale. Ena vaka siga i Noa, ena vaka kina na siga ni na lesu mai na Gone Turaga o Jisu. Emeni. Tala, de vinaka meu wilika mada mo talatala dua na tikina e raica toka. Bera ni tou raici Sotoma vata kei Komora. Vinaka vakalevu. Karua ni Pita na wase e 3, tikina e 5. Ia na ka oqo era sa vinakata me ra lecava, ni sa vosa ni Kalou, ka tu mai kina na lomalagi e liu kei na vuravura, sa wase mai na wai, sa tu ena vuku ni wai. Na vosa levu tu ke, era via vakacava? Lecava. Era via vakacava. Sa ra kila tiko. Era qai cava? Era dau kaya beka na kena gone, na kena ivosavosataki nikua, ko na vakaqasiqasi tiko. E? E tale na vakasama koya na ka Karua ni Pita 3:5, e? E kainaki na lomalagi, na vuravura ya, a maroroi tu ga na vosa ni Kalou, qai kainaki tu era lecava. Na cava era lai cava? Era lai cava na vosa ni, na levu ni nodra ivalavala ca, era sa lai biliga tani kina na vosa ni Kalou. Koya na vunau nei Noa ena loma ni 120 na yabaki, era biliga tani, era lai cava na vosa ni Kalou, baleta ni ra sa vesuki ena bula ni valavala ca kei na talaidredre. Dua na ka e veivakananumi ke o Jisu. Tou raica ni qai mai kaya o koya, sa qai matalalaitaka o koya na ka e yaco ena gauna i Noa. Ko na bera na waluvu era sa gunu, vakawati, veimusumusuki ni vakawati. Kaya tiko o Jisu, dua na ka e raica o koya ena gauna ya. Ia da qai veidutaitaka ena gauna sa da bula tu kina. Sa rauta me lecavi na vosa ni Kalou. Sa rauta me da vakatikitikitaka na vosa ni Kalou, baleta ni sa vaka e kamikamica vei keda na marau kei na lasa ni vuravura oqo. Ia sa rawa ni vukei keda na vakanananu oqo me rawa ni vukea na noda bula, me da raici keda se i vei na vanua da tu kina nikua. Me da kauwaitaka ena nona kauwaitaki keda na Kalou. Tou lade mada yani ki na koro ko dou kilai vakalevu, e? O Sotoma vata kei Komora. Sotoma kei Komora. Sa kilai vakalevu tu ga, sa sigi laurai tu. E sa mai yali talatala. Levu na vanua sa da dau lako kina. Qai dau cavuti mai na yaca ni vanua. Levu da dau veiwalitaka. Sotoma kei Komora. Komora sa Sotoma kei Komora sa. Okay, okay. Baleta vaka na veitovo ni bula sa tu. Eda vakadinadinataka ni ra vakayacora tu eso, e? Ia, e dua na veiwali tale ga sa dau yaco tu nikua. O keda sa na buka waqa mai, na buka waqa mai eli. Vakawaqa ni buka. Vakawaqa ni buka mai eli. Dou rogoca turaga kei na marama. Au vinakata meu kaya, vica na italanoa tiko na iVola Tabu me da vakaraitaka. E sega ni dua na lai vakawaqa buka mai eli. O eli se sega tale tu ga ni waqa tu na gauna nikua. Dou rogoca vakavinaka. Na ka e yaco mai Sotoma kei Komora na yaco na otioti ni gauna. Na sulifuri koya vakarusai o Sotoma kei Komora, a lako mai vei cei? A lako sara ga mai lomalagi, mai vua na Kalou, ni o koya ga na Kalou buka waqa. He is a consuming fire. O koya tala mai lomalagi na buka waqa. Ya na buka waqa vata la na tala mai na Kalou ena otioti ni gauna. Me na vakamatei Setani, vakamatei ira kece na agilosi velavela, kei ira tamata ivalavala ca. Ena lutu tale mai, e kainaki na lutu tale mai vua na Kalou, mai na nona itikotiko na buka waqa, me na vaka. Ia, e talei na ivakarau ni bula ka tiko mai Sotoma kei Komora talei. Na siga ni sa lako mai na agilosi, na cava e vinakata o ira na tamata na gauna ya mera cakava? Mera vakamatei. Io, ni da veitalanoataki Sotoma kei Komora. Ia, lako e kau mai, sa cavuti vata mai o Loti, e? O Loti sa kila vinaka tu, ke da lako na wase 13 ni Vakatekivu. Nona rau sa yaco kina na leqa na drau matavuvale vata kei Eparama, na nona vakatau ni manumanu kei ira vakatau ni manumanu. Gauna sa mai solia kina na digidigi o Loti, o Eparama vei Loti, Vakatekivu wase 13 tikina e 8. Sa kaya vei Loti ko Eparama, me kakua mada na veileti vei kedaru, se vei ira na noqu ivakatawa ni manumanu, vei ira na nomuni ivakatawa ni manumanu. Ni daru sa cava? Daru sa veiwekani. Ke bale tu na koya, kua mada na cakacaka veiwekani tiko. A qai toso vata kina e 9. Sa sega li ni tiko e matamu na vanua taucoko? Me daru tawase mada ne. Kevaka ko lako kina imawi, kau na qai lako kina matau. Se ko lako kina imatau, kau na qai lako kina imawi. Tikina e 10. Sa ta cake ko Loti. Ke bale e cuva toka o koya na veitalanoa bibi. Ka raica na buca taucoko sa volita na Joritani ena sala vaka ki Soa. Ni sa vuqa na kena wai ena veiyasana kece ga. Ni sa bera na nona vakarusai Sotoma kei Komora ko Jiova, ka sa vaka na were i Jiova, sa vaka na vanua o cei? O Ijipita. Sa digitaka ko Loti na buca taucoko sa volita na Joritani me nona. Nona rai toka na koya na kena rairai vinaka. E vaka sara ga na cava? Na were i Jiova, e vaka na vanua o Ijipita ko ratou se qai lesu mai kina. Ko na rairai vinaka ya ko siwa tiko me cava? Tiko vakavole. Tiko na rairai vinaka ya, na vanua ni vakacegu. Sa, keirau qo ni rau tiko ga na veidelana, keirau cabe siro tiko ga. E? Sigi vakadeitaki na keirau. Ko na ya, sa qai siro sobu koya, ia, dua na ka e laurai. Nona sa siro sobu koya, a sa digitaka ko Loti na buca taucoko, sa volita na Joritani me nona. A sa lako vaka ki na tu i cake ko cei? Eparama. A raica, ko Loti. Ni lako vaka ko Loti na tu i cake, qo ni lakolako vata ga ko ratou lako tiko kina, qo na cava? Qo na vuki tani qo. Dro. O i vata kei Atama rau lako vaqo, sogo na matamata mai na tu i cake. O Keni kei Keni, muri vaqo i na tu i cake. Wase 11 ra lako na tu i cake. Ni lai digidigi qo o Loti me tawase mai vei Eparama, e vakayagataka na iVola Tabu. E gole vaka ki na tu i cake. Kena ibalebale qo ni lakolako ni cava? Lako tani. Lako tani mai vua na Kalou. Sa kila sara toka ga o koya. Qai tukuna vaqo, a rau sa tawase. Sa tiko ena vanua o Kenani o Eparama. Sa tiko ko Loti ena veikoro mai na buca sa volita. A sa laki birika na nona valelaca vaka ki Sotoma. E sega ni yaco ko i Sotoma. E toka ga vaqo kei cava? Rai toka. Qai rai toka yani. Rogoca toka na kena veitalanoa, na bisinisi, na veitalanoa. Ko gona ya, ko na veitalanoa da yaco tiko, yaco me vakananumi keda tiko. Vakasolisoli koya toka yani, e? Na veitalanoa, sega, na tamata set na tamata qo. Sega, sega, na tamata vinaka sara o ira, vinaka cake o ira sega ni lotu qo, mai vei ira na cava. Dou rogoca veitalanoa. E vinaka cake o ira na sega ni dau lai lotu, mai vei ira na lotu, se ra lako mai lotu. O cei tukuna? Io. O ira na lai lotu, ra lako tiko mai lotu, era lako tiko mai lotu, baleta ni ra tamata ca. Era kauta tiko kina na nodra icolacola. Ia o ratou na tiko mai ya, eratou sega sara tiko ga ni kila na duidui ni cava. Vinaka kei na ca. Ia, ni vinaka na ca, na liga imatau mai na liga ni mau, ia, okay. Qai dola na wase 19, sa laurai sara ga o Loti vei? Loma ni koro. E loma ni koro. A cava sa lai cakava o koya? Ni sogo na wase 13, koya tiko i tuba. Ia ni lako na wase 19, a cava laurai kina o koya? E ka dabe toka mai vei? Matamata ni. E koya toka i matamata. Sa le rua na agilosi, rau sa lako ki Sotoma ena yakavi. Sa tiko mai na matamata ni koro mai Sotoma ko Loti. A cava lai cakava o koya i matamata? O ira dau tiko mai matamata, sa lai cava? Sa ra lai rawa ka, sa ra lai vakaitutu. Sa kilai toka o koya na loma ni vanua ya. Ni toka mai na bucabuca qai lako i kea o koya. Okay, na veitalanoa kei Sotoma. Tou ni qai lai vakawilika na veiwekani. Na gauna sa tukuna kina vua na Kalou. A rau tukuna na lako yani, sega, keirau sa na moce toka ga na saqata. A cava sa tukuna o koya? Sega, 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 kua drau lako vale. Sega, keirau sa na toka i ke, e yalo vinaka sara. A cava sa cikevi rau tiko kina o koya? Na nodra itovo, na nodra itovo, na nodra customary hospitality, e? Na veimaroroi, na veivakaitaukeitaki. Qai kena ikuri, o koya sa cava? Lomaleqataki. Lomaleqa, a cava lomaleqa kina? Kila tiko o koya na kaskabre. Na vaka na irogo leka ni ke, totolo wale ga na kena cici na itukutuku, e? Koya cava, ni ratou sa qai vakarau moce. Sa cabola tukituki. Soli rau mai. E cava rau qai vinakata o ira? Vosa vakaviti qai ubia toka. Kauti rau mai na tamata rau lako yani kina me keimami veikilai vata kei rau. E rau na cava qo? Rau tagane. Na vosa vavalagi vagataka sara ga ni vosota. Na kena ivakadewa e kauta sara ga mai o koya na vakasama ni veiyacovi. Me ra mai veiyacovi vata kei rau. Tagane kina cava? Tagane. Kina tagane. Koya ko vakasucuma kina na vosa nikua, ke dua dau cala kau na mataveilewai. Ni dua na tagane vaqasena tale e dua na tagane, ena vakayagataki kina na vosa sodomize. Ni lako tiko mai na vakanananu. Sotoma. Sotoma. Io, sa qai tukuna na Kalou. O cei na nomu tiko loma ni koro qo, au sa na vakaravakarau na koro, lako lai kauta. Lako koya e vosa vei iratou na luvena, ke dua tinadratou, vaka dua na dau cava? Dau veivakalialiai o koya. E? Io. Oya na sega ni yaco. Sa lai voleka na kida na mataka, keitou wilika sobu, tukuna rau sa vakusarawataki Loti. Loti. Io. Rau na agilosi, rau sa tukuna kusarawa. E? Kusarawa. Ma tikina e 15. Ia ni sa kida na mataka, rau sa qai vakusarawataki Loti na agilosi ka kaya vua, mo cavutu, mo kauta na watimu. Okei, vakaberabera toka ga koya. Ia ni rau sa cava? Kauti koya, sa qai kau ga. I liu tukuni vei koya lako lai kauta, ko tukuna kusarawa, rau sa tauri koya me kau, tauri koya vakaukauwa me kau, ratou sa yaco na ibili ni koro, cava tukuna rau vei koya? Dro, tikina 17, dro mada. Oti sa tukuna koya, sega, dou yaco i sana qo, a sa digidigi. De qai lai yacovi na leqa. E mo dro ga i sana qo. Rau sa qai tukuna tale vei koya. Rau sa kaya vei koya, mo kakua mada noqu turaga. Raica sa kune loloma e matamuni na nomuni tamata. Ko sa vakalevulevuya tale ga na nomuni loloma. Ko ni sa cakava. E? Raica na koro oqo, tikina e 20. Sa voleka meu dro kina. Ia sa lewe lailai wale meu dro mada kina. A qai kaya tikina 21, a ra sa kaya vua, raica, kau sa vakarorogo vei iko ena ka oqo, niu na sega ni vukica na koro oqo ko sa vosataka, mo kusarawa, mo cava? Dro. E cava na vosa? Tukuni dro, vosa tukuni cava? Kusarawa, mo dro. Sa kau na qai lako sara tiko ga qo koya, ko sovaraki na cava? Sulfur. E vei watina. Kama. Ena iVola Tabu, da dau veitalanoa ra veiwekani, da dau taroga tiko na cava na leqa ni wati Loti. Cava na leqa ni wati Loti? Sa qai dau tukuna, se baleta o koya e raivuki. O koya, cava na vanua na raivuki? Lai wilika na tikina e ra, tikina e 26. Ia na watina ni sa muria tiko, sa rai ki muri. Na lotu ni cava? Vakamumuri. Vakamumuri. Sa qai vakavuna me lai raivuki kina o koya. E vakananumi keda tiko nikua na noda lotu, e? Na yaco mani vakataotioti, keda tiko i vei? Da salavata tiko, se so e cava? E muri tiko ga, baleta ga ni caka tiko mai vale na lotu, au sa via lai lotu, au sega ni taura me ka dina. Talatala, sa mani me yaco na leqa, sovaraki na sulfure. Sa qai vakayagataka tiko o Jisu ya, e vaka tale ga na cava? Sotoma kei Komora. Komora. Na yaco tale ga kina, e? De so vamumuri toka ga. Ia. Oti ni vica na gauna qo talatala. Sa yaco mai na gauna me sa na lewai kina o vuravura. Isa. Dua na mata veilewai sa na caka oqo. Oqo na cava? Dua na mata veivaqaqai, dua na kena ivakaraitaki ni bera ni vakarusai o Sotoma kei Komora, e? Ena Lako, Vakatekivu wase 18, tikina 17. Sa kaya ko Jiova, au na vunia li vei Eparaama na ka kau na cakava? E? Raica oqo, keitou lako na tikina 16 oqo. Ni wilika na italanoa, na ilakolako oqo me lako i vei? Sotoma kei Komora. Ratou lai sotavi Eparaama. Ia Eparaama sega ni yali vakadua na nona vakasama, e nanumi wekana tiko mai vei, nona matavuvale. Sotoma. Ia me tiko mai Sotoma. E? Lako na tikina e 16. Eratou sa cavutu mai kea na tamata ka gole vaka ki vei? Sotoma. Sotoma. A sa lako vata kei iratou ko Eparaama me laki veitalatala. Oi, ko karua ga so dou lai vodo waqa, e? Qai muri mai na mai qeqe ni mai yaloyalo, vakamoce matasawa. A sa kaya ko Jiova, au na vunia li vei Eparaama na ka kau na cakava, ni na yaco vakaidina ko Eparaama me matanitu levu ka kaukauwa, ena kalougata tale ga ena vukuna na matanitu kece ga e vuravura. Koya oqo na vanua oqo ko sa qai caka kina na cava? Na veikerekere. Vakacava ke tiko e 50. 50. Na vaka na Kalou. Sega. Sega. E coko. Ko sa rau mai lewa vata toka qo, e? Sa lutu sobu. Oti ya, vakacava ke tiko e 45. Vakacava ke lewe 40, e lutulutu ya vica toka mai qo? Lutulutu ya lima. Ya lima. 50, 45, na tikina e 28, 29, sa toro koya lewe 40. Qai lako mai na 30, sa kaya ko koya, mo ni kakua mada ni cudru, kemuni na turaga, ka meu vosa mada, de sa kune kina e lewe? Dua. 30. E na lutulutu qo. Lutulutu ya lima toka mai. A kila, a berabera na ya lima. A toro koya me ya vica? Lutulutu ya 10 qo. Okay. A 31, sa kaya ko koya, raica, kau sa doudou mada ni vosa vei kemuni na turaga, de sa kune kina e lewe 20. Sa kaya ko koya, e? O sa lewe sara tikina e ra, toro koya, de lewe 10. E? De lewe 10, na cava e caka tiko? Sa kilai tiko qo, qo na lewa. Na tau me baleti cei? Sotoma kei Komora. E? Sa qai caka toka qo dua na mata veikerekere. Ka cava nomudrau vakasama, Kalou cava? Vosavosota. Kalou vosavosota. E vosavosa vakadede. Kalou yalovinaka, Kalou yalololoma, Kalou yalodina. Ia, vakacava na veimosi vakamasuti caka nikua, ko tukuna na iVolatabu, sega ni berabera Turaga vakayacora nona cava? Vosa ni yalayala me vaka, me vaka era nanuma na tamata eso sa berabera. Sa berabera. Sa vosoti keda ga vaka dede. Vakadede. Sa baci soli tale dua na gauna. Tukuna ya soli tiko na iwiliwili. Io. Ia, vei kemuni na veiwekani, me vaka na gauna ni Sotoma kei Komora. E dua na ka, na nona vakamamasu tiko o Eparama. Vei keda na lotu vaKarisito nikua, meda na kila, Jisu sa sega tiko ga ni qai Mesaia, o koya sa tiko mai lomalagi nikua vakaturaga ni lewa. He's our high judge in heaven now. Koya oqo sa na ka bibi kina meda na vakila. Keda na qai waraka na veilewai na qai yaco mai na gauna mai muri. O turaga kei na marama, oqo e dua na ka meda na raica. Jisu sa noda turaga ni lewa tiko nikua. Na vakatautaki ni noda bula tawamudu, sega ni ka eda na qai lai rawata ena gauna koya. E? Na bula tawamudu, sega ni ka eda na qai lai rawata ena gauna koya. Na bula tawamudu e sa rawata edaidai, siga ni bula. Na noda e vakadeitaki rawa tiko nikua. E vakadeitaki rawa tiko nikua. Kena ibalebale, na bula kei na rusa sa vakatautaki nikua, noda vakatulewa nikua. Ia o Jisu sa tiko mai lomalagi me noda turaga ni lewa. E ya na itukutuku bibi da na raica i ke. Ni o Jisu a vakatauca na nona lewa mai Sotoma kei Komora ya. Dina ga ni a vakamamasu o Eparama ena vuku ni vagona, e talei na vakanananu. O wati Loti. Ena Luke na wase 17, vakasalataki iratou na Farisi kei iratou na tisaipeli o Jisu. Ena dua na tiki ni Vola Tabu lekaleka ni Vola Tabu. Dou nanuma na wati Loti. Wati Loti. Na cava ya? Wati Loti sa kena, sa lako mai na vanua ni rusa, koya cudruva na Kalou, sa lai tu na vanua ni bula. E qai rusa ga. Au vinaka vei keda nikua, na lotu vaKarisito, sa totoka na lotu, sa totoka na sere, na vunau, sa totoka na veiqaravi vakalotu. Eda rawa ni tiko ena vanua ni da bula, eda se rawa tiko ga ni rusa. Baleta na yaloda keda dau vunitaka, e? O wati Loti, e dina ni muri tiko, e kainaki. Na cava na vuna e rai lesu kina o koya? E na vuna e tiko mai kina na yalona, na lomana, na nona gagadre. E? Na rusa na waluvu o vuravura. Baleta kainaki, na veisiga sa ca wale ga na nodra vakanananu kei na nodra nanuma. Vaka kina wati Loti. Sa tu na vanua ni bula, na yalona kei na lomana se tu ga mai Sotoma kei Komora, e? E a vakavuna, sureta na cudru ni Kalou. vei keda turaga kei na marama. Au vinakata meu kaya, meda dau qarauna na yaloda, meda maroroya sara na yaloda ni sa taka mai kina na vurevure ni bula. Kaya tiko o Paula vei ira mai Cesalonaika, me maroroi sara, me savasava, me kakua ni cala na yalomudou, na yagomudou kei na lomamudou, me yacova na siga ena lesu mai kina na Vakarau. Matai ni Cesalonaika 5:23. Ai, ke so vei kemuni vakaraica. Ka talatala, mataqali vata tale ga ni talanoa kei Noa. O Noa wase 6, oqo na itukutuku kei Noa, tamata yalododonu ko Noa, sega ni cala na nona itabatamata. A rau a dau lako kei na Kalou ko Noa. Ko gauna oqo, ko rau sa lako oqo sa qai tukuna vua na Kalou, okay, iko vunau. Vunau, vunau, vunau toka ga koya. Vodo na waluvu, yabaki dua, vula dua, me 17 na kena siga, vodo tiko koya i waqa, sobu. Sobu ga, lai teitei. Qo ko na tamata dau vunau. Ko na dau vunau, 120 na yabaki. Lako ga ko lai teitei, wase 9 tikina 20. Sa vakatekivu ko Noa me tamata dau teitei. Me qo na cakacaka nei cei? Atama, ko cakava tale ga o cei? O Keni. A sa tea e dua na loga ni vaini. Sa gunuva, leqa o koya mai vei? Loma ni were. Okay, sa kunea ko Ame na tamai Kenani, ni sa luvawale ko tamana. Ko na luvawale vata ga ko a leqa kina o cei? Atama. Iva vata kei Atama. E? Sega ni balebale ni de sa lotu toka nikua mo sa nanuma. Mo sa toka ga qo mo sa vakadua. Ni yadra toka ra veiwekani, e rawa ni leqa. Eda vakavinavinaka ni Kalou dau loloma. Kalou dau vosota. Amen. Ka na tacaqe na yaco nikua, se dolava tiko ka na katuba na loma na nona dra, se yaga tiko mai na gauna ya, se yaga tiko edaidai. Ni bera ni na qai kaya o koya e sa oti. Koya so na ka me da nanuma toka, e? Ena veitalanoa da cakava, e tuku e talatala, tukutuku marautaki. Nona dau yalorawarawa na Kalou, me dau veitalanoa, ko qo vaqaqai mada na kisi. Ko na vakasama ni veivaqaqai qo, ni bera ni tau na lewa, qo e sega ni ka vou, e? Kila qo na gauna rua leqa tale ga kina na vuda. Sa caka na veivaqaqai. Atama, vei o iko. Sa caka na gauna ni sota, ena vanua ni sota, sa sega ni lako yani kina o koya me rau lai sota kei na Kalou. Ni tarogi koya mai na Kalou. Cava iko sa kana? Turaga, au rogoca na domomuni au qai rere, ena domo qo ko dou taleitaka. Tarogi koya na Kalou. O sa kana, na cava caka tiko? Dua na mata veivaqaqai sa caka. Se bera ni tau tiko na itotogi. O sa kana. Cava tukuna o koya? Leve. O cei? Na yalewa. Yalewa. E na noda job naba o keda nikua, e? Da levea ga, me lai cola ga e dua na beitaki, me bula ga o kedatou. Veibitaki toka ga. Okay. Na yalewa, tarogi na yalewa, tukuna o yalewa o cei? Oka, eda veivaqaqai keda e caka mai. Ni bera ni qai mai lewa dodonu na Kalou, me solia o koya na cava? Ia ni bera ni tauca o koya na lewa, na ka me sotava o gata, o yalewa vata kei cei? Atama. Kei Atama. Sa daramaka o koya e dua tale na dau, kena dau, na character ena vosa vakaperitania. E dua tale me matanataki ena italanoa oqo. Raica, na kawa ni yalewa ka sa vosa kina talatala. Me solia o koya na inuinui. Ke lesu mai o koya vei gata ni sa na dolo ketena, ena laubutu na qavokavoka, koya na qaqia na bukubuku ni yavana. Lako vei Ivi, vei Atama. Tekivu vei Atama, cava vei Atama, karua Ivi, karua na iotioti o Ivi, curu mai na gata, laubutu na gata, dolo i qele, ko na kawa ni yalewa, sega na kena isa. Solia kina na Kalou na inuinui vei ira na tamata era gadreva tu na veivakabulai. E? Okay, kemudrau na turaga, ena loma ni vica ga na miniti qo. Okay, tou raica mada ga na vakasama nei Taniela, talatala. Wase e 7, tikina e 9 kei na cava? Kei na 10. Era veiwekani, na Kalou baleta ni Kalou ni turaga ni lewa dau. Era backpack kina na Isireli. Ena cakacaka ni 430 na yabaki, ko na iyau ko ra koto mai ya. Ko ra qai mai vakavuna kena vakaiyautaki, kena tara na cava? Valenisoro. Na valenisoro. Amen. Amen. Kei talatala? Ia ena tiko na mataveilewai ka na kauta tani na nona lewa vakacacana ka vakarusa ka me vakaoti. Tikina e 7, na 27 sa qai talei sara. Ia na matanitu kei na lewa. Kei na kena levu ni veimatanitu ena ruku ni lomalagi taucoko, ena soli vei ira na yalo savasava ni koya sa cecere sara a nona matanitu kei na sega ni mudu, ni ra na turaga kece ga era na qaravi koya ka talairawarawa vua. Na kena vavalagi totoka tiko na phrase. The judgment, God was judged in favor of the saints. Amen. Na Kalou ena vakatulewa, ena veilewaitaki vuravura me totaki ira na tamata yalo savasava. Totoka ya. Amen. Au via kaya vei keda na veiwekani nikua, Jisu sa tiko vakaturaga ni lewa levu mai lomalagi. He will judge in favor of the saints. Ia na Vakatakila 22 e totoka sara. Sa qai kaya na tikina oqo. Ia ka raica kau sa lako kusarawa mai, sa tu ga vei au na ka meu solia vei ira na tamata yadua me vaka na nodra ivalavala. Lesu tale tikina e 11. O koya sa tawa dodonu, me tawa dodonu tiko ga, kei koya sa dukadukali, me dukadukali tiko ga, o koya sa dodonu, me dodonu tiko ga, kei koya sa yalo savasava, me yalo savasava. Ni ko Turaga sa rua ga na yasana. Veitalia ga na levu ni matalotu vaKarisito, na iVola Tabu sa kacivi keda tiko. Jisu sa dabe tiko vaka na noda turaga ni lewa, digitaka ga, savasava mai na sega ni savasava, yalododonu mai na sega ni yalododonu, kaya o Jisu, raica, au sa voleka ni lesu mai na noda inuinui. Sa lesu mai o Jisu vakarua, kaya, au na solia vei ira tamata yadua me vaka na nodra cava? Na nodra ivalavala. Ya na isau ni sa tau oti na lewa, na veilewai. E talei na vakanananu ya vei kemudrau na toka. Vinaka vakalevu ra wekani, sa mai toboki keda toka na gauna. Talanoa vinaka, rawa ni keda lai vakalesuva toka na noda wiliwili Vola Tabu. Rau na rube toka na kauveilatai, dua na mataveitalanoa vakayacori, rau toka dua e valavala ca, kei na ikarua e valavala ca, sau ni valavala ca na mate. Ko tiko i loma, koya e tawa cala, koya na nodrau iVakabula. Rau yadua na qaqa ni masu na siga ya, koya qo e masu na dela ni vakatitiqa, kevaka o Karisito o iko. Ko kena ikarua, kaya o koya, Turaga, kurios, nanumi au ni kemuni lako mai na nomuni matanitu. Rau yadua tale ga na kena isau mai vua, me vaka ga na ivakarau ni nodrau torovi koya. O koya e masu na vakatitiqa, mate tu ga ena nona ivalavala ca, veisomitaka na rusa. O koya na tamata ivalavala ca, masu ena vakabauta. Qai mate o koya na siga ya, qai mai mate o koya ni sa bokoci nona ivalavala ca, sa yalataki vei koya na bula tawamudu. Ena sega ni bula e dua baleta ni tamata vinaka, ka sega ni rusa e dua na veiwekani baleta ni tamata ca. Na bula kei na rusa e sega ni vakatautaki mai na tamata vinaka se tamata ca, e vakatau mai na gaunisala e lako kina e dua ena nona lako vei Jisu. Amen. Me mai tinia na veitalanoa nikua ena 2 ni Pita wase e 3 ena tikina e 9. Sa sega ni berabera na Turaga ni vakayacora na nona vosa ni yalayala me vaka era nanuma na tamata eso sa berabera. Sa vosoti keda ga vakadede ni sa sega ni vinakata me rusa o Navi, me rawata ga o Navi na bula tawamudu. Sa sega ni vinakata me rusa o Tomasi, talatala sa cavuta toka vakamalua na yacana. Sa sega ni vinakata me rusa o O keda. O keda, o Lepani, o Mere, o Jone, o Samu, se o cei ga sema tiko mai nikua. Gadreva na Kalou me da rawata kece na bula tawamudu. Na digidigi e nomu. Na wekaqu, e nomu na digidigi. E neitou itavi ga nikua me keitou veivakatavulici. Neimami Kalou, vinaka vakalevu na loloma, vinaka vakalevu na soli ni gauna, vinaka vakalevu na nodra bula na sema tiko mai. Vukei keimami ni keimami ciqoma, ni keimami na saumi me vaka na neimami ivalavala. Ni qai vukei ira na sema tiko mai me raica na bibi ni veitalanoa oqo. Dua na siga keimami sa na rawata kina me vaka ga na neimami ivalavala. Vinaka vakalevu na nomuni dauloloma. Keimami sa masu ena vukumuni Jisu, na neimami isoro ka neimami iVakabula. Amen.